xav kom yog koj xwb kuv ces ntshe mus pem zos ntshe mus ua liaj ua teb xwb os. Tias kawm ntawv tag yog muaj tus yuav ces yuav, tsis muaj tus yuav ces kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua xwb. Es kawm ntawv tag mus nrhiav hauj lwm dab tsi ua thiab, xab maim no ua hauj lwm twb tsis tau nyiaj li ne. Li ntawd los nws yeej theem ntug mus ua liaj ua teb os. Nco heev li os. Wb twb sib tham ntev ntev lawm es thaum twg koj mam li tuaj yuav kuv? Cas koj yuav ntshai lawm na? Txog 30 lub 12 hli no xwb ces kuv twb yuav tuaj yuav koj lawm. Tsam txog thaum ntawd koj tsis yuav kuv ne? Yuav hos, vim tias kuv twb muaj koj ib leeg xwb ne. Los ces cog lus lauj. Cog lus mas. Tiag tiag na? Tiag tiag. Lub 12 hli na. Ua li os, tos koj na. Pov, wb twb tos tau ib hnub no ces lig lig ces wb pais tsev yom? Ua li mas. Wb maj pais tsev. Ua li ntawd. Koj wb tus npau suav tuaj mus tsis txog chaw, es koj ncaim kuv mus ua koj lub neej lawm. Koj puas tau hu rau koj niam lawv tuaj tos koj na? Tsis xij, tag kis no kuv twb hu os, tab sis mas tsis paub hais tias lawv puas tuaj na, qhov no tod zos tshuav deb deb cuag li os. Ub, qhov no tod deb deb thiab kev phem, kuv twb hu thiab tab sis mas xyov lawv puas tau tuaj li tiag. Los, ua Ntsev Xim, koj xav tias ntev ntev, ntev ntev mas los txog tej no mas txawv tag li os. Yog mas tej no ua hav zoov tag tsis zoo li thaum ub li os. Tsis mas, wb los nyob no tos ib pliag seb koj me thiab kuv me los puas tos wb yom. Nyob qhov no tos ib pliag mas. Ua li nyob ua niag neeg vwm puas siab mus ib txhis. Cov niag ntawd yuav ntsia wb na. Yog mas Ntsev Xim, saib niag mus ntawd luag ntxhi. Tsis yog, lawv nyiam koj. Tsis yog, lawv nyiam koj. Ua mus ntawd luag ntxhi, ntshai pliag lawv cas. Nyob zoo. Nyob zoo dab tsi na? Kuv pais hauj lwm nram los xwb os, neb ne, neb yuav mus qhov twg os? Wb pais kawm ntawv los xwb os, tab sis wb nyob no tos wb me ib pliag nkawd tuaj tos wb xwb os. Li ntawd puas yog? Deb deb thiab ces neb kuj nrog kuv pais. Li os, koj tsij pais ua ntej os, wb twb ob leeg ces ib pliag wb mam li lawv qab los. Nrog kuv pais xwb los tau mas, neb ob leeg nrog kuv pais tej a xam pais os. Es kav liam mas yog ib pliag wb mam li lawv qab xwb os, koj tsij pais ua ntej os. Nrog kiag kuv pais xwb mas, a xam pais os. Yog, ob tug muam zoo nkauj li neb kuv twb ua xav xav thauj thiab ne. Ntsev Xim puas mus? Hu los lawv twb tsis tau hu tuaj ces xyov lawv puas tau tuaj ces mus los mus mam laj laj tos thiab. Los, lam mus mas, tsuas nyiam txog tsis xav. Twb thauj tau plaub tsib leeg los. Keej thiab yom, yog lub keej yog tsam pliag thauj tsis laib wb ne. Los, kuv los, kuv yog mas. Tsis tau koj lawm ces tsis xav ua hlua lawm. Yuav muab tej khaub ncaws tshiab coj mus ntim cia. Es kuv hu li koj siab no. Tus no koj nce no, tus no twb yog peb leeg so, peb leeg tsis muab ntaus koj. Tsis ua cas. Ces koj pais na. Tso tso tus muam, es koj lub npe hu li cas tsis tau nug koj? Hais kuv, kuv hu li Kaj Siab no. Thov koj tus npawb puas laib os? Los, es yog tias thov no tsis laib pob. Kuv ua cas hu tau rau koj mas? Yog hais tias tus npawg ces tsis laib os, tab sis kuv mam li muab tus lej xov tooj rau koj laib kawg mas. Li ntawd yog. Ces muab los kuv mam li sau rau koj. Tus no. Ua tsaug na. Tsis ua cas, li ntawd na, ua tsaug rau koj. Muaj sij hawm kuv tuaj ntsib koj puas laib os? Laib mas. Li ntawd koj pais na, ua tsaug ntau. Cas zoo nkauj luaj li, twb thaum tau npawb lawm. Koj siav, los tsis tau txhob siav tias muaj neeg nyiam koj, koj tias koj tsis muaj tus hlub. Yog mas, yog Jessie yog cov nyob nrad twb tsis muaj tus nyiam yus li, tab sis los txog tsev kuj muaj cov tias lawv cai thiab yom. Ces no peb tau txim yuav thiab lauj. Yog tau yuav txim ua ke. Ua nej tau twb pom sub sav. Pais hauj lwm tod xwb. Muab hauj lwm maj maj thiab, koj nyob xwb yom. Nyob twj ywm kuv pais ib chim mam los na. Tsis tau koj lawm ces tsis xav ua luaj lawm. Yuav muab tej khaub ncaws tshiab coj mus ntim ci. Koj es tuaj ntev lawm na? Thov txim os, twb yog kuv khuv me ntsis hauj lwm tod kuv thiaj tau tuaj tau lig zog. Los muab koj tsheb tso ntawd wb pais zaum ua si pem pliag yom. Tso koj xwb. Tus nus koj hais kom wb tuaj tej no koj ua dab tsi na, koj nrog kuv tham dab tsi os? Zaum rau wb mam tham. Los, li ntawd mas. Es koj hu kuv tuaj muaj dab tsi na, koj xav nrog kuv tham dab tsi os? Os, twb yog hnub ib kuv pom koj tag kuv nyiam koj na, es kuv thiaj xav tuaj nrog koj tham seb koj puas tau muaj tus hlub os. Li ntawd no, tsis tau muaj li os, peb cov no phem phem nkauj thiab tsis tas li ntawd los twb tsis muaj tus nyiam li. Puas yog mas? Xyoo no ces, xyoo no kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb npaj tau tas nkawd tias kuv yuav poj niam no, es koj puas kam yuav kuv? Wb nyuam qhuav sib paub no xwb, tiam sis kom wb sib yuav ntshe koj tsis nyiam kuv xwb os, thiab ntshe tsam koj muaj hluas nkauj zoo zoo lawm xwb. Nyiam ho, tus neeg zoo zoo nkauj yam li koj ko, tsam ib chim muaj lwm tus tuaj yuav ne. Yog zoo li peb cov no xwb, pub dawb tsis muaj neeg yuav li os. Ces koj yuav kuv tam sim no. Yog koj ces lam hais xwb, yuav tsis tau kuv li os, kom ntshai tsam peb nej muaj hluas nkauj zoo xwb nej tsis kam yuav peb xwb. Zoo yam peb cov no pub dawb tsis muaj neeg yuav li os. Yog li ntawd ces koj kuj yuav kiag kuv tam sim no. Yog nej cov ko ntshe tsis kam yuav peb xwb, yog nej yuav mas laib kawg. Yog li ntawd ces pais, pais yom. Es pais tiag li na? Pais tiag tiag li ho, hnub no ces yuav kuv li lawm ho. Puas yog? Yog mas, pais. Es sai dhau pob? Sai thiaj li mas. Li ntawd no. Pais tiag li. Tab tom yuav pais koom kuv tus phooj ywg Rooj Plig na. Nws nyob rau tod. Koj tus phooj ywg tus txiv lub npe hu li cas? Zoo nkaus li hu hais tias Pov xwb no na. Kuv maj kuv pais os. Lub npe hu Pov no twb tus hlub ne, cas zoo nkaus ib ntus no koj tus txawv rau kuv lawm. Tej tsis yog ntshe tau xwb. Tus pem no sav tsis cov pom poj niam tiag lawm. Os, tus no yog leej twg? Thov txim os, no yog kuv tus poj niam os. Los, ua cas koj siab dub luaj na, koj twb tias koj yuav kuv no ne. Txiv neej tseem tshuav coob tshuav ntau, koj mam li mus nrhiav tau tus hlub koj na. Koj txoj kev hlub yam tag los koj tsis txhob khaws rau nruab siab lawm, koj tsuas tseg tag na. Tsis tau koj lawm. lawm ces tsis xav ua luaj lawm. Yuav muab tej khaub ncaws tshiab coj mus ntim cia. Muaj ib ce zaj tshiab. Tsis ua cas. Yog koj nyuaj siab ces wb mus zaum thaiv pliag koj mam pab. Tsis txhob ua luaj ntxiv. Muab tej khaub ncaws ntim tais cia rau phij xav. Yuav thov los nyob ua niam neeg vwm neeg npab. Niam laus, yus thiab yus tus hluas nraug es sib tham tau ob peb xyoos, tos yus paub xwb nws twb yuav poj niam lawm mob siab dhau, xyov tias yuav ua cas ua neeg nyob li os, vim tias kuv hlub nws tshaj plaws li os niam laus. Tsis ua li cas, hnub no yus hlub hlub lawv los lawv twb tsis hlub yus lawm ces yuav tau hlub yus tus kheej lawm na. Yus los hais rau koj, tus neeg uas lawv tsis kam yuav koj es lawv yeej tsis phim koj li os. Thiab qhov lawv tsis yuav koj, koj tsis saib koj twb tsis tu koj tus kheej li, ntsej muag dub li dub thiab tseem hnav pab noj tag npaum no lawv yuav cas xav yuav koj na. Hnub no luag mus pom tus tshiab tus zoo tshaj ces lawv tsis mus xaiv tus tshiab xwb mog. Yus kav tsij sawv tsees los tu yus tus kheej kom zoo nkauj xwb os. Niam laus ntseeg tau tias yog koj los tu koj tus kheej na, koj tseem zoo nkauj tshaj plaws na, tiam sis mas qhov hnub no lawv tsis yuav koj es koj tsis saib seb koj tus kheej twb tsis khoob qhaj rau lawv li os. Yus hlub hlub nws, yus muab yus lub sij hawm coj mus hlub nws tag li, yus thiaj tsis rov qab hlub yus tus kheej, yus thiaj li mob siab tag npaum li no mas. Tsis ua li cas, tus neeg uas yus tsis tau ces yeej tsis yog yus tug na. Thiab qhov hnub no lawv mus yuav lwm tus los tej zaum qhia tau hais tias tus neeg uas zoo tshaj nws tseem yuav los rau koj. Yog li ntawd niam laus ntseeg tau tias koj tseem yuav tau tus zoo tshaj nws na. Hnub no yus tsis txhob tu siab tus tib neeg lawv tso yus mus, yus tau nrog lawv zoo zoo siab yog tias yus twb hlub hlub lawv na. Yog tias koj zoo ntsoov koj tu tu siab li ko ces lawv yuav xav tsis tag thiab lawv yuav nyuaj nyuaj siab thiab vim tias koj ib txwm hlub hlub lawv puas yog, ces ua rau lawv kuj xav tsis tas hais tias ua cas koj twb hlub lawv luaj cas lawv ho mus yuav lwm tus lawm es ho tsis yuav koj. Tab sis hnub no yog koj sawv los tu koj tus kheej, cob xub ntxiag zoo nkauj ntxiag mus txog qhov twg los luag tej ntshaw koj, yuav ua rau nws pom thiab nws paub hais tias txawm tsis muaj nws los koj yeej nyob tau ib leeg yam tsis tuag tau. Thiab tsis tas ntawd xwb, hnub no lawv yog tus tso yus mus na, es yog koj los quaj ib tug niag zoo li koj xwb es tom ntej no pais nws tsis xav luag koj xwb mas. Kav tsij sawv tsees los tu yus tus kheej kom zoo nkauj es kom nws khuv khuv xim yus xwb os. Yog tias tom ntej no pais koj zoo nkauj na, kuv ntseeg tau tias nws yeej khuv xim koj xwb, tiam sis yog tias koj zoo yam tam sim no xwb ces yeej zoo tshaj li qhov nws mus yuav lwm tus li na. Ces yus kav tsij ua yus tus kheej kom zoo tshaj xwb na. Thiab nco qab ntsoov hais tias tus neeg uas yus hlub na, yus tsis tas yuav nrog lawv nyob ua ke li os. Tsuas hnub no koj pom lawv mus muaj kev kaj siab, koj pom lawv tau tus tib neeg uas lawv hlub hlub thiab hlub hlub lawv, lawv muaj mob muaj nkeeg los saib xyuas tau lawv tshaj, cia nws pais raws nws txoj kev nyiam thiab nws txoj kev ntshaw. Tom ntej no pais txawm lub neej yuav zoo li cas, txawm yuav nyuaj siab kaj siab los yus tsis tau nrog nws tiv pais ua ke lawm na, ces hnub no ua tsaug rau yav tag los los yus thiab nws tau ua ke xwb. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no pais nws yeej khuv xim koj xwb os. Koj kav tsij sawv los tu koj tus kheej kom zoo nkauj xwb na, niam laus ntseeg tau tias tus neeg zoo nkauj yam li koj no na, es tsis txhob quaj li os, tseem tau tus zoo tshaj nws na. Es kuv yuav ua li cas mas? Kuv twb nqa ib co tshuaj tuaj kawg tiam sis kuv tsis nco qab tias xyov kuv muab xa tag rau lub qhab los tsis tau li. Saib tso na. Ua, tshuav lub ka ntej xwb os. Tshuav ka ntej ces koj nqa lub ka ntej mus ntej, es ib tsam kuv mam li xa lub xab npum tuaj rau koj thiab lub khi tuaj rau koj. Ces ua tsaug niam laus. Koj coj mus sim kom koj zoo nkauj nws thiaj li mob mob siab rau koj, koj tsis zoo nkauj ces lawv yeej tsis pom yus muaj nqis li mas. Thiab tsis tag ntawd na, niam laus hais rau koj tias tsis txhob quaj, lawv yuav quaj los quaj kom txaus rau hnub no xwb. Tus neeg uas lawv tso yus pais ces qhia tau tias lawv yeej xaiv tus neeg zoo tshaj plaws rau hauv lawv lub neej lawm. Yog li ntawd yus yeej zoo tsis piv rau lawv li na, yeej tsis phim lawv li, lawv thiaj mus yuav lwm tus. Ces tsis txhob tu siab los kav tsij ua ib siab. Kuv ntseeg tau tias tom ntej tas koj pais koj yuav tau tus hlub koj xwb os. Kav tsij xub xub na, zoo nkauj heev li na. Zoo nkauj npaum no, kav tsij xub xub xwb tau tus zoo tshaj xwb os. Ces wb mus. Tsis tau koj lawm ces tsis xav ua luaj lawm. Yuav muab tej khaub ncaws tshiab coj mus ntim cia. Muaj ib ce zaj tshiab los kuv tsis xav hnav. zoo dhau li yav tag. Tsis tau koj lawm ces tsis thov ua hluas ntxiv. Muab tej khaub ncaws ntim tais cia rau phij xav. Tau tso tus muam, koj puas tseem yog hluas nkauj ne los yog koj muaj txiv lawm? Kuv tseem yog hluas nkauj mas. Koj tuaj ncig tas laj no thiab los? Koj puas xyeej sij hawm, yog koj xyeej no wb pais zaum tod tham ib pliag yom. Tus muam, koj tuaj qhov twg tuaj ne, zoo nkaus li kuv tsis kheev pom koj dua li. Kuv tuaj ntawm Luam Npas tuaj. Los, koj npe hu li cas? Kuv lub npe hu Maiv Kiab no. Los, puas tau muaj hluas nraug a? Tsis zoo nkauj tsis tau muaj es. Yog tsis muaj no puas kam muaj peb a? Tau kawg, tsam nej tsis kam xwb os. Kam tshaj li os, pom dheev nej xwb ces peb lub siab twb kam lawm hos. Los, txhob dag peb muaj siab rau nej lauj. Tiag tiag xwb hos. Koj tuaj so twg os? Kuv tuaj so ze ze ntawm no thiab xwb os. Los, ib pliag coj kuv pais tim nej os, xav pais saib nej. Lawm mas. Kuv tsis nco qab lawm, kuv lub npe hu Koob Meej no. Los, zoo siab tau paub koj. Zoo siab ib yam os. Tus zoo nraug li nej puas tau muaj tus hlub na? Tseem tab tom tuaj nrhiav xwb os. Los, ntshe zoo nraug ntshe lam dag xwb pob. Tiag hos, yog muaj tus hlub ces twb coj tus hlub tuaj ncig tas laj lawm, koj twb pom lawm mas. Los. Zoo nkaus wb twb zaum ntev ntev thiab ces wb pais tim nej yom, kom kuv pom nej tsev ib chim kuv tuaj saib koj. Lawm mas. Ces wb pais yom. Tsis tau koj lawm ces tsis